كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا، حلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها، بر وبحر، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الزوج، الوالد أحمد بن عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الرحمن. إياك نعبد وإياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه. باب الترهيب من مساوئ الأخلاق، utawi iki iku bab nerangaken napa niku medeni, medhek-medhekaken saking pira-pira perkara atau akhlak kang elek. Utawi iki iku bab nerangaken meden-medeni saking pira-pira budi pekerti kang elek atau elek-eleke budi pekerti keneng. Bab neka menjelaskan tentang mengingatkan bahaya daripada akhlak yang jelek. Ghi' terangagi akhlak sè jhubâ' nè nga' napa, perbuatan sè jhubâ' nè ghi' bânnya' bakal bânnya' penjelasanna. An Abi Hurairah, saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardha. Qala, dawuh sapa Sayyidina Abi Hurairah, qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Iyyakum wal hasada, iyyakum, wedhiya sapa sira, wal hasada, lan ing hasud, dengki. Nah, nèka bab hasud. Dhâddhi ngajhi rè bânnè lakonanna, ollèna ngajhi bab hasud, malè manfaat, nanti hasud ka orèng. Dhâddhi sampèyan onèng bab hasud bânnè untuk èlakonè, justru untuk èhindarè. Nah, sampèyan onèng setrum, apakah kodhu ècoba? Yâ tes setrum rèya. Enten, sampèyan onèng jhâ' nèka setrum, onèng jhâ' nèka berbahaya, maka èhindarè setrum nèka. Bânnè berarti sampèyan ngajhi bab zina, èjhâjhâl, malè ollèna bab zina ro malè bâdâ hasèlla. Mangkana Imam Al-Ghazali adhâbu, "Ketika kaulâ bân panjhennengngan ngaonèngè sesuatu yang jelek, maka kita harus menghindar. Sama halnya dengan sesuatu yang akan membunuh." Napa nèka racon? Onèng jhâ' nèka racon, apakah harus nyejjhâl racon? Enten. "Araftu syarra la li syarri, walakin lit tawqi, wa man lam ya'rif minan nasi waqa'a fi." Aku mengetahui tentang keburukan sesuatu bukan karena aku pernah mencoba. "Araftu syarra la li syarri, walakin lit tawqi," akan tetapi untuk menjaga diri. Jhâ' sampè' kennèng kajhubâ'ân rèya, karena engko' tao rèya bhârâng jhubâ', sopajâ abâ' bisa menghindar. "Wa man lam ya'rifhu minan nasi waqa'a fi," barang siapa yang tidak mengetahui daripada sesuatu yang buruk, manusia yang tidak mengetahuinya, waqa'a fi, maka dia tadi itu akan terjerumus, terjelembab ke dalam sesuatu yang buruk. Nah, dhâddhi ngaonèngè ngajhi bab hasud nga' nèka sopajâ panjhennengngan menghindar. Nah, jhâ' sampè' andi' sèfat hasud. Nah, mon rèng ta' onèng, pajhât rèng la ta' onèng, la tao ghi' panjhât hasud. Wah, nèka sè berbahaya. Ya, dhâddhi mengetahui kebaikan untuk kita lakukan, untuk kita amalkan, mengetahui kejelekan untuk kita menghindar. Bânnè untuk bâ'-cobâ'ân, bânnè. Nah, iyyakum, beddhiyâ sapa sira kabèh, wal hasada, ing sifat napa? Hasud. Anèka èkoca' napa nyamana? Iyyakum wal hasada. Dhamir mansub ala tahdzir. Nèka dikira-kirakan. Iyyakum, beddhiyâ, bâdâ tahdzir, bâdâ ko'-nako'è. Sè èko'-tako'è napa? Hasud. Wal muhadzdzar minhu al-hasud. Dhâddhi, dhamir mansub. Iyyakum wal hasada. Nah, iyyakum, beddhiyâ sapa sira, nèka tahdzir, wal hasada, ing sifat hasud. Fa innal hasada, mongko satemene sifat hasud, iku ya'kulu, bisa mangan apa sè hasad, mangan al-hasanati, ing pira-pira kabhâghusân, kama ta'kulu, kaya ollè mangan apa an-naru, geni, al-hataba, ing kayu. Fa innal hasada, mongko satemene hasud, iku ya'kulu, bisa mangan apa sè hasad, apa sè hasud, mangan al-hasanati, ing pira-pira kabhâghusân, kama ta'kulu, kaya ollè mangan apa an-naru, geni, mangan al-hataba, ing kayu. Akhrajahu, ngetto'aken hu ing hadits sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud, wa Ibni Majah, lan Imam Ibn Majah, min haditsi Anas, saking hadits Sayyidina Anas, nahwuhu, utawi padhane hadits Abu Hurairah. Dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iyyakum wal hasad." Nèka tahdzir. Takutlah kalian semua wal hasada, sifat hasud. Napa nèka hasud? Nah. Apa hasud, ya? Sè èkoca' hasud èngghi panèka tamanni zawali ni'matil ghair. Berharap hilangnya nikmat yang dimiliki oleh orang lain. Tamanniya zawali ni'matil ghair, berharap hilangnya nikmat yang dimiliki oleh orang lain. Rep-ngarep èlanga nikmat sè èkaandi' bi' orèng laèn. Nèka nyamana napa? Hasud. Palèng tèngghi-tèngghina hasud, karena hasud nèka akatingkat. Ya, akatingkat nèka. An takraha tilka ni'mah wa tuhibbu zawalaha. Anèka biyasana èkoca' hasud. Fa hadhil halah tusamma hasadan. Kamu tidak suka dengan nikmat itu dimiliki oleh orang lain dan kamu menginginkannya. Nèka hasud sè kelas bâ-mabâ, kelas rendah. Bâdâ orèng andi' nikmat, sampèyan orèng nèka andi' nikmat ta' senneng. Pokok dâ' remma carana nikmat rèya ngallè ka engko'. Nèka hasud sè kelas bawah. Tapè bâdâ hasud sè palèng tèngghi. Berharap nikmatta èlanga nikmatta orèng laèn, sekalipun nikmat nèka ta' ngallè ka abâ'na dhibi'. Wah, nèka panyakèt sè palèng tèngghi nèka hasud nèka. Kelas palèng tèngghi nèka hasud nga' nèka nè. Berharap nikmat sè èkaandi' bân orèng laèn ghellâ' èlang, sekalipun nikmat ghellâ' ta' bâli ka abâ'na dhibi'. Palèng sarana kèponan, palèng sarana ponan, orèng hasud nga' nèka nè. Sekalipun dinah masè ta' buru ka engko' nikmat jiyâ, dinah. Bâdâ saompama bâdâ orèng alakè binè. Sampèyan terro dâ' orèng binè' jiyâ, karna sampèyan ètolak mènta. Pas èkabinè bi' orèng laèn, kateppa'an sampèyan ta' senneng dâ' orèng lakè' sè ngabinè, coma teppa' ka jiyâ. Pokok dâ' remma-remma kodhu apèsa rèya. Masè rèya ta' dhâddhi bi' engko' sekalipun ta' èkabinè engko' rèya. Nè hasud nè. Kelas tèngghi, kelas biyasa. Adâtta rèng hasud nga' nèka. Kodhu ancor, pokokna kodhu apeggâdhân, dâ' remma carana. Berharap sè binè' rè dâ' engko'. Pantes engko' bânnè jiyâ. Mon jiyâ apa? Abâ' ta' ngennèng, èlmo ta' ngennèng, nasab ta' ngennèng, dhunnya ta' ngennèng. Mesthèna engko'. Sè tingkatan palèng tèngghi, pokon rèya sè ta' ghellem dâ' engko' dinah la, pokon jhâ' polong bi' jiyâ. Wah, nèka kronis nèka, pon. Berarti panyakèt sarap, pon. Berharap èlanga nè'mat sè èkaandi' bi' orèng laèn, tetapi sekalipun ta', napa, nè'mat ghellâ' ta' buru dâ' abâ'na dhibi'. Masya Allah. Èngghi biyasa ponan, mosona rèng ajhuwâlân, ya padâ jhuwâlân. Dinah masè tang andi' ta' paju ta' pa-apa. Kor jhâ' sampè' paju, jiyâ. Langghâr, moso langghâr, padâ hasud. Dinah la, masè tang andi' seppè, kor padâ seppèna ta' pa-apa. Walaupun santrèna ghellâ' ta' ngallè ka engko', dinah. Mon ngallè ka engko', ya dulat engko' la. Arè hasud sè lumrah. La, kèng hasud palèng jahat nèka, dinah la. Masè tang andi' seppè dissa sè pokon masè ta' ngallè ka engko', ta' ngajhi ka engko', ta' pa-apa. Pokon jiyâ jhâ' sampè' sukses. Arè hasud palèng tèngghi nèka. Ghi biyasa, moson madrasah ya madrasah, sona pondhuk ya pondhuk. Nyongngo' saèng nèka ta' mungkin pondhuk amosowa bhâreng SD ya ta' kèra. Artèna bi' sapadhân. Bakso ya bi' bakso, kalambhi ya bi' tokang kalambhi. Dhâddhi pejabat ya pejabat. Ya ta' mungkin pejabat amoso bi' laènna pejabat ta' kèra. Padâ hasud terri la, padâ dâjâna jiyâ la, padâ pon. Ya, padâ. Congo' dâri napa? Dâri juwâlânna, dâri kebiasaanna. Nah, apakah sakabbhiyânna hasud nèka jhubâ'? Enten, bâdâ hasud sè bhâghus. Kèng hasud sè jhubâ' ya rèya. Berharap èlanga nè'matta orèng laèn, sekalipun ta' abâli ka abâ'na dhibi'. La nèka, "Ya'kulul hasanat kama ta'kulun naru al-hatab." Pabânnya'èn ibâdâna sampèyan. Kèng ghi' andi' sèfat hasud. Èlang. Nè, kaju. Jhâtè. Èseppet, ègosok. Orèng abâ senneng. Lemari èokèr, korsè okèran, senneng. Tapè ketika nèka èobbhâr, kajuna èobbhâr, jhâ' ghân orèng ajhelling, mellè, ajhelling ta' kenceng, ara, sa nyongngo' areng. Lemari sè okèran, sè asalla bhâghus, sè asalla mapan. Tapè kennèng panyakèt sè anyama hasud, terbakar kabbhi nèka. Adâ' règhâna lemari ghellâ', sè asalla polowan juta, bahkan mungkin ratusan juta, dhâddhi areng. Amal èngghi sanèka. Asalla bhâghus, pernah mapan, bânnya', ikhlas. Kèng kennèng panyakèt sèttong rèya hasad, dhâddhi areng. "Ya'kulul hasanat kama ta'kulun naru al-hatab." Sifat hasud nèka bhâkal ngobbhâr dâ' ka kabhâghusân sebagaimana apoy ngobbhâr dâ' ka kajuwân. Bâbânnya'èn kajun mon la kennèng sè jhâghu mèra nèka. Ya. Adâ' tambâna ponan. Parcoma sampèyan aomong dâ' rèng andi' panyakèt hasud nèka ta' bisa. Ènasèhatna apa? Naraka tettep. Haram pancet. Ta' bisa, pon. Mongghu obhât jâ' adâ' obhât jâ la. Hasud jâ. Apa obhât? Ya orèng la, apa sè mahsud jâ la. Orèng sè hasud jâ sè kèra ajhâto, bârâs. Mon laènna nèka ta' kèra. Dhâddhi, anasèhat dâ' orèng sè andi' panyakèt hasud nè parcoma. Parcoma. Weng-mowengngè bâkto. Diskusi bi' rèng hasud nè weng-mowengngè bâkto. Parcoma. Karena dâlem atèna ampon, napa nyamana, terjangkit virus hasud nèka, sehingga menjalar dâ' otak, dhâddhi otak sè hasud. Oca'an hasud terros, sakabbhiyân hasud. Naudzubillah, bahaya nèka hasud nèka. Ya, bahaya nèka. Pabânnya'èn bhâghussa kakè. Pabânnya'èn ibâdâna kakè la. Coma mon ghi' dengghi ka orèng, berharap nè'matta orèng jârèya èlang, berarti orèng nèka ampon ta' tarèma dâ' ka pambâgiyânna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingga èdhâbuwâghi dhinèng Ki Syair, "Ala qul liman kana li hasidan, atadri ala man asa'tal adaba? Asa'ta 'alallahi fi fi'lihi li'annaka lam tardha lima wahaba. Ala, ingatlah, qul, katakan, liman kana li hasidan, kepada orang yang mempunyai sifat hasud kepadaku, atadri ala man asa'tal adaba? Kepada siapa engkau mempunyai sifat jelek, adab yang jelek? Kepada siapa engkau berbuat keburukan, kejelekan? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asa'ta 'alallahi fi fi'lihi. Berarti engkau berbuat buruk kepada Allah dan apa yang telah ditentukan oleh Allah, apa yang telah diperbuat oleh Allah. Li'annaka lam tardha lima wahaba, karena engkau telah tidak terima, engkau tidak ridho apa yang telah diberikan oleh Allah kepadaku. Bâ'na rè bâji' ka engko' rè, saongghuna ta' bâji' ka engko', bâ'na rè ta' tarèma ka engko', saongghuna bâ'na ta' tarèma ka Ghustè Allah. Secara tidak langsung bâ'na rè protes ka Ghustè Allah. La jhudhu rejhekkè patè dâri Ghustè Allah kok. Tetapi bâ'na rèya berusaha menghilangaghi tang nè'mat paparèngnga Ghustè Allah. Berarti bâ'na telah berbuat jhubâ' dâ' ka Ghustè. Karena kabbhi nè'mat, wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Nè'mat kabbhi nèka dâtengnga dâri Ghustè. Ala qul liman kana li hasidan. Atadri ala man asa'tal adaba? Asa'ta 'alallahi fi fi'lihi li'annaka lam tardha lima wahaba. Apa sè berbuat bâ'na rèya sakè' atè ka engko' rè apa? Sèng kabbhi dâri Ghustè Allah. Sè mandum rejhekkè Ghustè Allah, sè majhudhu Ghustè Allah, sè aberri' jabatan Ghustè Allah, sè aberri' pangkat Ghustè Allah, sè aberri' kalebbiyân fadlullah, fadl dâri Ghustè Allah. Terros bâ'na rè ta' tarèma, ta' tarèma ka Ghustè Allah. Ajib. Bânnè ta' tarèma dâ' lebbi dâ' atasan, ta' tarèma dâ' jhurâghân. Ta' tarèma ka Ghustè Allah. Mangkana orèng hasud nèko berarti amoso bi' Ghustè Allah. Nah, cara dâ' remma untuk ngobâti mon kaulâ bi' sampèyan nèka apangghi bi' orèng sè hasud. Nah, saompama nèka terjadi dâ' ka kaulâ, terjadi ka sampèyan. Bâdâ orèng hasud. Mon sampèyan membalas dengan hasud, èlarang, "La tahasadu, wa la tabaghadu." Janganlah kamu saling berhasud, saling membenci, èlarang. Hasud èbâles hasud. Obâtta. Mon sampèyan terro matè'na orèng sè hasud, ghâmpang. Imam Ghazali aberri' carana kitab Ihya. Dâ' remma, "Fazid lil ula," tambâi. Kellar mellè sepeda montor, mellè polè. Kellar abângon bungko èkoca', "Oh, lè dimma pèssè mon ta' ollè tuyul, yâ, lako apa jhâ' engko' tao." Bangun polè. Tingkat, cor-coran. Keramik apa mapan. Pakè granit. Fazid lil ula, bâdâ rèng kellar mellè emmas, keroncongan, mellè ghellâng, mellè kalong. Dimma? Palèng ollè notang. Mon ta' mas-emmasan, yâ. Palèng kèng bânnè emmas asli, laèn pa'-teppa'an, yâ. Fazid lil ula, tambâi, mellè polè. Èlongnga bherri' emmas. Ghellângnga pabânnya' sakalè. Pokon mon lèbât è adâ'na orèng jiyâ kaangghuy enga' rèng abârâs, enga' 17 Agustus. Krincing, krincing. Insyaallah matè bi' sè mèkkèr sampèyan. Jelas, jelas. Fazid lil ula, tambâi. Ta' osa bâles bi' hasud, parcoma. Tambâ dhâddhi. Sampèyan ajellassaghi dâ' orèng sè hasud, parcoma. Dâ' remma carana, tambâi. Mellè sepeda montor, kok, oh, karo kreditan, sapa sè ta' tao jiyâ la, congo' marèn, yâ. Ta' tarèma. Mellè polè. Tompa' kabbhi duwâ' jâ, Pak. Blayer è adâ'na orèng jiyâ. Pastè kalènger bi' sè mèkkèr sampèyan. Ta' osa kèr-pèkkèran dâ' rèng hasud, parcoma. Arowa jâgâ tèdung mèkkèr sampèyan, ngakana mèkkèr sampèyan. Pokon mèkkèr sè bârâmma pèkkèr bâsa dâ' remma sakèra jâ ancor. Jâ bâles. Tambâi. Ya, binè koca', waduh, la ta' kèra jhudhu kèjhâ' ghi. Binè polè. Nah, coran-coran wis, ya. Dhâddhi nèka carana orèng ahasud untuk nambâi abâ' nèka. Ta' kèra manfaat, ta' kèra madharat dâ' sampèyan, bân ta' manfaat dâ' orèng sè hasud. Wa sè hasud ta' ollè manfaat, wa sè mahsud, orèng sè èhasud, ta' bhâkal madharat. Parcoma. Ngladhinè orèng hasud. Adâ' madharat ka sampèyan, ta' ngorangè sampèyan, ya ta' matoron dârâjhâddhâ sampèyan, ya ta' mongghâ dârâjhât sampèyan, parcoma. Anu ngladhinèna. Dâ' sè hasud, ya tadâ' manfaat, ya ta' èkakennyang sè hasud. Moso' kennyang mon hasud. Kecuali mon hasud kennyang, pantes. Arè enjâ' ta' ollè pa-apa, tamba koros, tamba tapegghâ, matè mengngè, matè mengngè, matè mengngè, ca'na dâlâ. Ca'na sapa, Jo? Oke, Sattar bhender. Matè mengngè, matè mengngè, matè mengngè. Nah? Ta' osa, ta' osa ladhinè. Dinah la. Tambâi polè, tambâi polè, tambâi polè, tambâi polè. Kellar mellè sarong èkoco'. Wah, sarong kadhâ' jiyâ. Mellè polè jhâ' buwâ ngeccapa. Angghuy. Ya, dhân orèng jâ sirep ngedirep, ro. Duduwaghi dhâ' orèng jâ. Pastè matè bi' sè mèkkèr sampèyan. Nah, dhâbu Imam Ghazali nèka. Mon bâdâ orèng hasud, fazid lil ula, tambâi. Ta' osa bâles labân hasud. Karena sampèyan mon ngladhinè orèng hasud, adâ' ghunana. Karena sè hasud ya ta' manfaat dâ' sè hasud, sè mahsud, sè èhasudhi, sampèyan sè sebagai korban, ya ta' madharat, ya ta' ngorangè dhunnyana sampèyan. Ya ta' nambâi napa, tadâ' pa-apa. Dâ' sè hasud ya ta' manfaat, dâ' sè èhasudin jhughân ta' madharat. Dhâddhi ta' osa ngladhinè, ponan. Nah, oleh karena ka'dinto, ta' sakabbhiyân hasud nèka bhâghus, anapa jhubâ' bâdâ hasud sè bhâghus. Hasud sè jhubâ' ya rèya, rep-ngarep nè'mat sè èberri' dâri Ghustè Allah, rep-arep èlang sè èkaandi' dâri orèng laèn ghellâ'. Dalam hadits Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La hasada illa fi itsnatain." Tidak ada perbuatan hasud kecuali di dalam dua perkara. Nah, hasud rèya ollè rèya. Kèng coma hasud maksudda majaz. Bânnè hasud sè ongghuwân, bânnè napa nyamana? Bânnè hasud sè hakiki. Nah, sekalipun ghellâ' al-hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab, nèka jhughân majaz. Hasud diumpamakan api yang akan melahap. Sakèng dâri rajâna dusana orèng hasud, sampè'-sampè' Kanjeng Nabi mengibaratkan hasud nèka bisa ngerosak ka amal ibadah sebagaimana apoy ngerosak dâ' kakajuwân. 100 hektar, 1 juta hektar ghemmet. Molaè kennèng apoy. Nèka èkoca' majaz. Bâdâ hasud sè ollè. Maksud hasud è ka'dinto adalah majaz. Ha? Majaz, bânnè hasud sè hakiki. Coma secara bahasa. La hasada illa fi itsnatain. Tidak ada hasud kecuali di dalam dua perkara. Rajulun atahullahul Qur'ana fahuwa yaqumu bihi ana'al lail wa ana'an nahar. Pertama, sè ollè hasud. Seseorang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Qur'an, ilmu tentang Al-Qur'an, pengertian tentang Al-Qur'an, fahuwa yaqumu bihi. Kemudian orang tadi itu yaqumu, dia menjadikan Al-Qur'an, mengamalkan isi daripada Al-Qur'an, membaca daripada Al-Qur'an, ana'al laili wa ana'an nahar, siang malem maca Al-Qur'an. Sampèyan hasud ollè. Arapa engko' ma' ta' maca Al-Qur'an padahal engko' mampu? Hah, padahal engko' rèya mampu. Bahkan engko' ngafallaghi Al-Qur'an mampu. Engko' kasempatan bânnya'. Engko' jhâ' sampè' kala bi' orèng rèya. Orèng rèya saarè bisa, napa nyamana, bisa satengnga Al-Qur'an, bisa 15 juz. Malo. Oh, palèng enjâ', bes. Engko' jhâ' sampè' ta' maca Qur'an. Arèya marèpatta la terganggu, kasehatanna terganggu, tapè abâ'na ghi' mampu maca Al-Qur'an. Engko' jhâ' sampè' kala bi' orèng rèya. Hasud ollè rèya. Aroma alèm rowa. Padahal ana'na rèng tanè. Engko' ana'na bhindhârâ, èolok ghâgghus, èolok bhindhârâ ma' budhu. Jhâ' sampè' kala bi' rèng tanè, jhâ'. Semangat belajar, ollè hasud. Maksudda, jhâ' sampè' endâ' kala. Kan sampèyan kan ta' endâ' kala mon urusan dhunnya tok. Ngrèyèn noro' ngrèyèn. Aghântè noro' aghântè. Arapa mon bâdâ orèng soleh ma' sampèyan ta' hasud? Ta' terro dhâddhi orèng sè soleh. Sampèyan coma terro rè mon urusan sukses urusan dhunnya, kèng ta' terro mon bâdâ orèng sukses urusan akhèrat. Nèka ghulâ bi' sampèyan. Nah, dhâddhi mon bâdâ orèng maca Qur'an, malem, sèyang, malem maca Al-Qur'an, èlmo, manfaat katon ponan tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ollè hasud nèka. Nomer dua, "Wa rajulun atahullahu malan fahuwa yunfiqu minhu ana al-lail wa ana an-nahar." Seseorang yang diberikan kelebihan harta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa yunfiqu minhu. Kemudian orang tadi itu berinfak. Berinfak, bersedekah, ana al-lail wa ana an-nahar. Sèyang asodako, malem asodako, sèyang berinfak, malem berinfak. Ha, maka orèng sè nga' nèka dâ' remma? Sampèyan èrè, iri sampèyan, hasud. Engko' lebbi soghi ko'. Engko' lebbi bânnya'. Engko' lako lebbi cakang, ro ta' patè bâdâ lakona tapè loman. Engko' neggu' pèssè terros, aro rang-rang neggu' pèssè tapè loman, bisa nyantunin kana' yatim, bisa bantu fuqara masakin, bisa nyandhâ orèng sakè', bisa bantu dâ' orèng sè motowaghi bantuan. Wah, rèya jhâ' dâ' kala engko'. Ah, nèka ollè hasud nga' nèka. Iri nga' nèka ollè. Coma duwâ' nè sè ollè. Rajulun atahullahul Qur'an, orèng lakè' sè bisa yaqumu bihi ana al-laili wa ana an-nahar, bâdâ orèng ahli Al-Qur'an, sèyang maca, malem maca, kemudian èlakonè èlmona, sampèyan èrè. Wa rajulun atahullahu malan fahuwa yunfiqu minhu ana al-lail wa ana an-nahar. Bâdâ orèng soghi èberri' bi' Ghustè Allah kalebbiyân daripada dhunnya, terros orèng ghellâ' berinfak, èpakalowar daripada dhunnyana, terros sampèyan è dâlem atèna bâdâ sifat èrè, bâdâ sifat hasud, maka nèka hasud sè bhâghus, hasud sè dinilai baik oleh agama. Laènna nèka jhâ' sampè' sifat hasud. Ya, mangkana jhâ' lo, ca'na soro, napa nyamana è dâlem hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sèttong keterangan, "Ista'inu ala injahil hawaiji bil kitman, fa inna kulli dzi ni'matin mahsudun." Hendaknya kalian membantu kelancaran hajat-hajat yang kamu hajat dengan cara merahasiakan hajatmu, keinginanmu. Karena setiap orang yang memiliki nikmat akan menjadi sasaran orang yang hasud. Setiap orang yang mempunyai nikmat akan menjadi sasaran orang yang hasud. Sampèyan terro napa? Jhâ' ghâmpang acarèta. Lo kan bâdâ ayat, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Soro carèta'aghi. Anèka ghâmbhârân sampèyan mon acarèta'a dâlem Al-Qur'an nèka, jhâ' sakabbhiyânna orèng carèta'è. Karna ayat nèka, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits," anèka aslina ayat nèka parènta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna Kanjeng Nabi ampon èangka' dhâddhi nabi sebagai nubuwah, maka Kanjeng Nabi kodhu acarèta. Karna Kanjeng Nabi adhâbu, napa, mengatakan bahwa saya adalah nabi, wajib hukumma. Bânnè urusan, "Arapa ma' èkabâlâ jhâ' nabi?" Lah, karna mon Kanjeng Nabi ta' ngabâlâ jhâ' nabi, adâ' sè tao jhâ' Kanjeng Nabi rè nabi, karna nabi wajib èimanè. Wajib iman bân parcajâ dâ' ka nabi. "Wa amma bi ni'mati rabbika," rabbika kana ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi la andi' kanè'matan sa'roba nubuwah, kanabiyan èsoro carèta'aghi bi' Ghustè Allah. Coma ayat nèka mon nyongngo' dâri napa nyamana asbabun nuzul èngghi. Pajhât Kanjeng Nabi, ketika Kanjeng Nabi nèka ampon èangka' dhâddhi nabi, nubuwah, Kanjeng Nabi soro acarèta ollè kanè'matan. Coma sebagian ulama jhughân dâri ayat nèka napa nyamana al-i'tibar bi umumil lafdhi la bi khususis sabab, karena mengambil daripada umum lafat, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Mon sabâb Kanjeng Nabi èangka' dhâddhi nabi soro acarèta. Apakah harus Kanjeng Nabi? Enjâ', sebagai ommatta, mon ollè nè'mat apa'a bhâi, èsoro carèta'aghi. Sampèyan kan acarèta sossana tok. Tao. Abâ' ta' nomera ko' apa. Ta' nyaman sakalè odi' rè ko' jâ'. Iyâ la dâ' iyâ rè cet-pancet. Ta' maju iyâ ta' mundur, la yahya wa la yamut. Ta' odi' ta' matè, dep-keddhebbhân malolo. Lah terros kakè on-taon sehat jâ' mè' ta' carèta. Lah, coma jhâ' sakabbhiyânna orèng ècarètaè, Pak. Jhâ' sakabbhiyânna orèng sampèyan ècarèta. Mon sampèyan andi' rencana-rencana sè baik, rencana sè molja, sempen. Kecuali orèng-orèng sè kennèng parcajâ. Ghuru, rèng towa. "Anu apa, Cong?" "Anu, abdhina adaftar haji ka'dinto, Yai." Duwâna, "Oh, masyaallah, terlanjang omor, sehat." Kaulâ andi' hajhât aumrowa, kaulâ andi' hajhât ngobângana sabâ, abângona compo', sanèka. Carèta'aghi dâ' orèng sè soleh, sè èangghep sampèyan aman. Mon ta' aman, oh, bahaya. Oh, berarti andi' pèssè rèya, ma' adaftar haji rèya. Nelpon kancana. Sasaran empuk. Ya, bâcaan engko', engko' dhâggi' sè dhâddhi mata-mata, paro èdhâng. "Likulli ni'matin mahsud, wa kullu dzi ni'matin mahsud." Setiap orèng sè andi' nè'mat, mahsud, mestè dhâddhi sasaran daripada orèng sè hasud. Jhâ' kabbhiyânna orèng carèta'aghi. Orèng-orèng sè èangghep aman bi' sampèyan, carèta. Engko' amantowa, engko' rèya, engko' rèya, engko' rèya. Mongghu panjhennengngan. Kaulâ sanèka, kaulâ sanèka. Nah, mon sampèyan acarèta dâ' orèng sè andi' dengki ka sampèyan, ya, nèka bahaya nèka. Mala mon andi' nè'mat soro ton-katonaghi. Bânnè sesuatu sè hajhât sampèyan, kèng mon ollè nè'mat, katonaghi, sennengnga nèka katonaghi dâ' orèng. Dâlem hadits Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Idza an'amallahu ta'ala 'ala 'abdin ni'matan ahabba an yara atharaha 'alaih." Bila Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan nikmat kepada seorang hamba, maka Dia, Allah, suka agar adanya nikmat tersebut dilihat oleh orang lain atas dirinya. Oh, masyaallah. Èkatonaghi. Kellar mellè montor, sakalè-kalè ngajhâk kancana, "Oh, dâmma dâ' pasarèyan. Malem Jum'at manès. Andi' sepeda montor, ayo nora pacan ko' la ngakan." Katonaghi nè'matta. Jhâ' andi' montor urunan tok. Bensin Pertamax, Pertalite ta' ollè. Pabila orèng sè laèn ngarasa'aghi nè'matta montor bâ'na karo bâri' oko setthok. Ngebel, tin, wis. Okos. Hol, dimma? Gresik. Bilâ majâr saparo bilâ. Oh, di urunan itu. La korang nyaman dâ' remma, AC, aktif, apa. La korang nyaman, kakè nompa' pickup ta' nyaman kadhi rè. La èbhândhingngaghi bi' pickup, ya, Pak. Nyaman mon andi' kanca bellâs nga' nèka. Bukka' labâng. Ta' tao sè mokka engko', Ji, bukka'. Ya, lebbhu, wis, bukka', tutup. Dhâddhi jhârâghân masè ngampong. Aroko', iyâ roko'. Mon dinna' ta' osa korè', pettè'. Ku, Ji, motor apa rè, Ji? Dhân lanjhâng omor kakèn. Mangkana senneng tatangghân. Somètè roko'. Settè lettè. Marè rokon pettè', mè' cellep dâ' iyâ, Ji. Masyaallah, nga' sowarghâ. Mokka'a ta' tao, sè mokka' dâ' remma, Ji. Oh, dântè', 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 ghâllu tako' cotthot, cokko' cotthot. Kalowar majinah nè montor, bukka'aghi polè labâng. Kala dhâddhi jhârâghân ngampong. Mon andi' kadhi rèya nyaman sampèyan. Masyaallah, ya. Ao, ghâ-ongghâ dhibi' la. Bârâmpa orèng sè karep, majât pickup ro ghâ-ongghâ dhibi' ta' osa bukka' labâng, adâ' labâng. Langsung alonca'. Dhâddhi, mon sampèyan andi' nè'mat, katonaghi nè'mat nèka. Jhâ' bahwa sampèyan èberri' nè'mat bi' Ghustè Allah. Jhâ' sama-sosa tok, ra. Dimma sedhiya tok. Sama-sosa tok kakè. Terro èbhânto malolo kakè. Tao. Anu, terro masih la ta' andi' pèssè jhâ' pagaga. Masih la ta' neggu' pèssè, masih la bânnya' otang. Beres. Beres tok wis. Kakè parcoma sambhât dâ' orèng. Ta' kèra saorè. Ta' kèra. Arapa tao bânnya' otang kok? Ta', adhu, iyâ engko' bânnya' kèya. Ta' kèra saorè, parcoma, parcoma, waruwaè. Yâ la katonaghi sampèyan jhâ' andi' nè'mat nèka. Jhâ' pen-sempen. Nah, dhâddhi sakèra'a nampa' nè'matta Ghustè Allah. Sampèyan kan nampa'aghi sakè'na malolo, nampa'aghi sossana malolo, kakoranganna, kalebbina ta' ghellem katonaghi. Nah, carèta dâ' orèng ghi, maksudda carèta, "Alhamdulillah, ya, bâdâ rejekkè sakonè', berri'." Ya, carèta tok. Ya, orèng sè ngolonyo èbâr matang mata calengngek. Nah, nah. Molaè dhurin, kan soro katonaghi, ta' èberri' kolè'en malolo. Penting kan ollè bâuna. Nah, nèka sè ngajhi kalèro ghuruna dâ' iyâ jiyâ. Nah, hasud coma duwâ' nèka. "Rajulun atahullahul Qur'an, fahuwa yaqumu bihi ana'al lail wa ana'an nahar." Bâdâ orèng ahli Al-Qur'an sampèyan èrè kennèng. "Wa rajulun atahullahu malan, fahuwa yunfiqu minhu ana'al lail wa ana'an nahar." Bâdâ orèng mampu ngaluwarraghi sedekah, membantu nyantunin orèng-orèng sè mbutuwaghi bantuan, sedangkan abâ'na mampu padahal, terros abâ'na ta' makalowar, la nèka mesthè andi' sèfat napa? Èrè. Ya, laènna nèka cè' sampèyan andi' sèfat hasud. Mon sampèyan andi' sèfat hasud, sampèyan ngoca' ka abâ'na dhibi', "Apa sè èkasakè' atè rè apa? Ala qul liman kana li hasidan. Atadri ala man asa'tal adaba?" Wahai orang yang hasud kepadaku, kepada siapa engkau mempunyai adab yang jelek? Asa'ta 'alallahi fi fi'alihi, engkau berarti telah berbuat jelek kepada Allah, li'annaka lam tardha, karena engkau telah tidak ridha, tidak terima, lima wahaba, atas apa yang telah dikaruniakan oleh Allah kepadaku. Dhâddhi ghi' pon la rejekkè jhudhu ta' kèra taporop, patè ta' kèra taporop, kabbhi nèka dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' osa èrè, ta' osa hasud. Mon sampèyan ètakdir soghi, soghi. Ha, ta' osa hasud, ta' osa èrè. Èngghi, mon sampèyan ètakdir dhâddhi rèng keramat, keramat. Untuk matèra' abâ'na dhibi' ta' osa matè'èn dâmar orèng laèn. Ya, untuk menampakkan bahwa sampèyan nèka orèng sè tèra', ta' harus matè'èn dâmar orèng. Malaèkat ella tèra' bi' dhibi'ân, ta' osa. Ta' osa. Tèra' dhibi', dhâggi' orèng sè hasud jiyâ matè dhibi' la. Dep-keddhebbhân, matè, matè, matè dhibi'. Arèya, sè li'-mili' ro odi' terros, li'-mili' odi' terros. Sè satos wat, tep, matè, tep, matè. Sè li'-mili' jiyâ la. Odi' terros dhâng-kadhâng. Nah, dhâddhi ghi' tèghâl pon pasra ka Ghustè Allah, ta' osa ladhinin, obhâtta mon terro malessa dâ' orèng sè andi' sèfat hasud, tambâi. Maksoddhâ, jhâ' bâles kalabân hasud, tapè tambâi. Kellar mellè anu, mellè polè, anu, pokokna sè kèra matè ghering bi' sè mèkkèr sampèyan. Èjamin. Sakejjhâ' aghi ngamar jâ. Can dokter, "Penyakit apa ini kok tidak ada penyakitnya ini?" "Deg-gedeg ramme di sini, Dok." Apa bahasana deg-gedeg jâ? "Jantung berdetak denyut ini getarannya terus-menerus. Setiap ada orang itu deg-gedeg ramme, Dok." Wah, ini tidak ada obatnya ini, berarti obat dengki ini berarti sampean ini. Diagnosa ro ta' maso'. Apa ada di deg-gedeg pancet. Ya, kayak ngeter saya, Dok, mon itu, anu, ta' nyaman ngakan saya mon itu sukses. Oh, berarti ini penyakit dengki. Apotik, dissa. Bânnè dinna' apotik, kiyaè ro apotik ro. Dâ' remma tambâi obhâtta ca'na Imam Ghazali, soro tambâi. Insyaallah ghering bi' sè mèkkèr. Sakejjhâ' aghi rumah sakit. Ta' kèra sanggup raji, dâ' Malang marèn, ya. Nah, tapi percuma, percuma. Dâ' orèng sè hasud ta' manfaat, dâ' orèng sè hasud yang jhughân ta' madharat, ta' bhâkal ngorangè. Nah, jhâ' rèken, pon. Nah, parsampèyan sè andi' sèfat hasud, adâ' ghunana, percuma. Naudzubillah, ya, mator moghâ salamet dâri sèfat hasud, karena imbas sanèka amal ibadah sebesar apapun, sehebat apapun, èkennèng panyakèt sèttong sè kènè' nèka, hasud, èlang, maka terbakar kabbhi amal ibadah nèka. Naudzubillah, sala la ibadahna ta' sabârâmpa, hasud siang malem. Sè bânnya' amal èkennèng hasud èlang, ya, èlang amal. Naudzubillah. Kecuali duwâ' nèka ollè hasud, urusan èlmo, urusan Al-Qur'an, urusan ta'at ka Ghustè Allah, ma' sampèyan èrè ollè. Ana hanya sekedar majas hasud. Bâdâ orèng mampu bersedekah, mampu bangun masjid, mampu bangun musholla, madrasah, abâ'na èrè, nèka ollè. Laènna nèka ta' ollè, ponan. Ya, ta' ollè. Mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك.